E hoa here mā, e faʻaea noa mai tātou i niʻa iho ia Hiti FM, e faʻaroʻo mai tātou i tā tātou mau parau ʻāpī, nō Tahiti e nō te mau motu, nā roto i te reo Tahiti. Terā hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie mahana nei, tei ʻō nei tātou i te tuhaʻa mataʻeinaʻa nō te fare riʻi i Huahine nei, i mua atoʻa i te tāvana o te tuhaʻa nō te fare riʻi. I roto ia i te parau nō te ʻāvariraʻahia te tahi fare haʻapiʻiraʻa i ʻō nei i te fare riʻi nei, tae noa atu i te tahi vāhi fare tūʻaroraʻa, e tā tātou ia e uiui ra iāna, ʻia ora na tāvana. ʻIa ora na, ʻia ora na tātou fārereiraʻa i teie mahana. Ahanina, ʻua tupu hoʻi nei te ʻāvariraʻa o te parau nō te fare haʻapiʻiraʻa i ʻō nei i te fare riʻi nei, e aha te maororaʻa o te tāpura ʻohipa e tororaʻahia mai nō te paturaʻa mai i te fare haʻapiʻiraʻa? ʻOia mau, ʻua ʻōmuahia mai teie nā tāpura ʻohipa i te matahiti 2017, teie fare tā tātou e tiʻa nei. ʻŌmuahia mai i te reira matahiti, tītauhia te tahua, vai noa atu ra. Nō te mea tē vai ra te tahi mau tāpura ʻē atu tā te ʻoire, mea rū, e ʻua faʻaotihia mai nō muri mai i rave faʻahouhia mai i ʻō nei. Faʻatiʻaroraʻa ia teie fare, e nō reira teie mahana ʻua oti roa ʻōna, nō reira ia tā tātou ia e ʻite nei, te faʻaotiraʻahia, e te ʻāvariraʻahia nā tāpura ʻohipa e piti atoʻa, tā tātou fare haʻapiʻiraʻa e tae noa atu teie fare tūʻaro tā te feiā ʻāpī. Ahanina te tuhaʻa faufaʻa i tuʻuhia i roto i nā tāpura ʻohipa e piti nei? E, nō reira, aroha ia teie manaʻo haʻamāuruuru maitaʻi i te hau fenua, tae noa atu te hau metua e ʻāpoʻoraʻa ʻoire, nō tā rātou hoʻi ia mau faufaʻa i hōroʻa mai nō teie nā ʻōpuaraʻa e piti, ʻo tē manuia roa i teie mahana. Parau mau, tē vai ra te faufaʻa nō te fare haʻapiʻiraʻa tei fānaʻohia mai i te fāito 53 mirioni. Terā ia tā tātou i ʻite ra ʻua oti roa ia tōna faʻaotiraʻa, e tē vai atoʻa ra hoʻi ia tō teie fare tā tātou e tiʻa nei, ʻua ʻāmuihia nā tāpura faufaʻa, terā ia tā tātou e ʻite ra i teie mahana, ʻua oti roa ia nā tāpura ʻohipa, e tā te huiraʻatira ia nō te fare riʻi e ʻoaʻoa nei i teie poʻipoʻi. ʻO vai te taiete i rave mai i teie tāpura ʻohipa? Te ʻohipa, nō reira, ʻua ʻite ihora tātou te hīmene ʻāvariraʻa nō te fare tūʻaro, nā Lulu ia, ʻaita ia te rāpae. Nā te ʻoire noa hoʻi, nā te mau rave ʻohipa noa hoʻi ia te ʻoire, i haʻa mai, i rave mai te nā tāpura ʻohipa e piti, hāmaniraʻa i tā tātou fare haʻapiʻiraʻa, e te fare tūʻaro tā te feiā ʻāpī. E aha te tahi manaʻo hopeʻa nō ʻoe nō te haʻamāuruururaʻa? Manaʻo hopeʻa hoʻi ia, māuruuru hoʻi ia nā tāvana e arataʻi nei te mataʻeinaʻa, tae noa atu te huiraʻatira taʻatoʻa, māuruuru hoʻi nō teie nā ʻohipa e piti, tei ravehia mai nō te mataʻeinaʻa o te fare riʻi. Tā mātou hoʻi ia e hinaʻaro faʻahou nei, haʻamāuruuru faʻahou, haʻamāuruuru hoʻi ia te hau fenua, haʻamāuruuru te hau metua, haʻamāuruuru te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tāvana ʻoire, tae noa atu tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire, nō tō rātou pātururaʻa mai i te tāpura faufaʻa i oti hope roa ai teie nā ʻohipa e piti i teie mahana. Nehenehe parau e tāvana, e ʻoaʻoaraʻa ia nā ʻoutou i teie mahana? ʻOia mau, ʻoaʻoa rahi nā mātou i teie mahana nō te mea, tē ʻite ra ʻoe e te mata o te mau huiraʻatira, terā tīaʻi rahi e teie mahana, ʻua ʻite i te mea tā rātou i ʻōpua, tā rātou i tīaʻi noa na, nō reira te ʻoaʻoa, tē vai ra ia, nō reira, haʻamāuruuru atoʻa hia te Atua, nō teie ʻōpuaraʻa, tei oti mai i teie mahana, maoti atoʻa te Atua, i maitaʻi ai tā tātou tāpura ʻohipa. Māuruuru maitaʻi tāvana. Māuruuru.